keren banget ini. Ini bis paling keren di Terminal Grogol menurut saya pada hari ini. Morgul STC masuk di Terminal Grogol jam setengah 8, 15 menit. Langsung masuk semua penumpangnya. Tolong perhatiannya untuk agen-agen yang sudah menaikkan penumpang tersebut, tolong tidak berangkatkan, tolong diberikan administrasinya. STC langsung berangkat lagi. Morgul. Jangan terlalu lama. Ayo. Yang lain juga tolong diperhatikan tuh. Jangan terlalu lama. Sampai di tujuan dengan selamat. Raya menyusul, segera diberangkatkan. Sandoyo Dharma Wangsa. Wow, paling aneh nih levelnya. New Armada. Wah, ini Haryanto Dugem. Cuman ganti stiker langsung full penumpangnya. Ganti stiker Haryanto. Dulu ini X dari Putra Mulya dan sekarang sudah dibeli sama PO Haryanto. Ini untuk tujuan Wonogiri. Nomor lambungnya 177. Ciri khas livery dari Putra Mulya yang dulu. Ini sekarang sudah dibeli sama Haryanto, tapi biasanya kan Haryanto ada gambar wayangnya. Kalau udah yang seperti biasa, tapi yang ini mungkin belum sempat dipasang gambar wayang. Dan baru nama perusahaan dan nama PO-nya, PO Haryanto, dan PT-nya Haryanto Motor Indonesia. Jurusan Wonogiri Grogol dari Polres. Di belakang ada Blue Star Mongji Sindoro Satrian. Apa tuh yang di belakang? Haryanto juga kali ya. Blue Star Mongji, Blue Line Mongji. Oh, bukan Blue Star, Blue Line. Masih satu grup, Blue Star Perkasa. Nah ini yang belakang itu AM Trans Jakarta Ponorogo.